Maharaja ni asirbade, chini Tiprasa ni asirbade, thansa ni phan bai tini o seat o achuk phai o. Ebong omo no swmai tongnai, lukurok ni gana sob somoi bwchai tongnani. Tai je chini limited fund ni bisingtwi chini lukurok no bahai khe lukurok ni bagwi bahai khe samung kaham khai mano. Mainly chini education o, chini ward twi o, tai chini health o no chini focus tongnai. Ebong bubagra ni leadership ni bisingtwi chwng jesa samung kaham khe mansak, chwng samung kaham khlainai, omo no swmai tongnai se. Sir, nung je notification no je khoroksa simi se EM chong kho, tai rok buphuru chong jak no, o swmai full da mannai. Miya no saklai ri tongo, VC election pore. Bisi ba to Tipra Motha. Chini planning omo no saka se. Mainly hingkhe chini health, education, tai chini twi ni twi somosya ni twi no chwng samung khainai. Ebong je limited fund mamani chwng, omoni bisingtwi no lukurok ni bagwi, kami ni bagwi hamkrai ni samung khlainai chwng. Acha, 120. First EC meeting o omoni siddhanto lanai bubagra bo onekbar media ni bisingtwi saklai rikha. Omo chwng first EC no reason. কথা হচ্ছে সবাই